Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ уе зӕр хорз абон нӕ программӕйы. Фыццаг фарста, цӕмӕй ӕдасдзинад уа ӕрдзкъахӕн чи кусы, уыцы адӕмы тыххӕй. Хӕххон уавӕрты ӕххӕст кӕнын хъӕуы ӕдасдзинады ног домӕнтӕ. Уый тыххӕй Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты сарӕзтой сӕрмагонд ӕмбырд. Цӕуыл ма ӕрдзырдтой ахуыргондтӕ? Историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы нымӕцон картӕ баххӕст кӕнын. Парти Иугонд Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕ ӕмбырд кӕнынц цыртдзӕвӕнты тыххӕй информаци. Картӕ бахӕсдзысты йӕ сӕрмагонд реестрмӕ. Тынг дзӕбӕх кусынц, нӕхъӕн хъӕу сыгъдӕг кӕнынц, кӕрдӕг кӕрдынц, сыздӕриддӕр сын бахӕс кӕны нӕ сӕрдар, уыдон иуылдӕр бакӕнынц. Ираны хъӕуы цӕрджытӕ аив кӕнынц сӕ хъӕубӕстӕ, бавнӕлдтой райгуырӕн хъӕу барӕсугъд кӕнынмӕ. Сӕйрагдӕр сыгъдӕгдзинад. Куыстытӕм ӕркастысты ме мкусджытӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд авд адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 4642. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 233 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 211, ковидимӕ 35-ӕй, реанимацийы 22. Аппараты фӕрцы улӕфынц ӕхсӕзӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис ӕхсӕз сывӕллоны. Коронавирусы рабӕрӕг кодтой дыууӕмӕ. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны ис ӕхсӕз адӕймаджы. Дыууӕмӕ дзы раиртӕстой коронавирус. Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд фӕлтӕрддзинады уӕлдӕр къӕпхӕны офтальмолог Федоровы номыл центр микрохирургия глаза, зӕгъгӕ, Санкт-Петербургы филиалы хирургияйы хайады разамонӕг Джусойты Тамерлан. У цӕстӕн йӕ фӕстаг хайы низты терапияйы тӕккӕ хуыздӕр специалисттӕй иу. Джусойты Тамерлан Дзӕуджыхъӕуы офтальмологон центры баххуыс кодта рынчынӕн операци скӕнынӕй, уыимӕ йӕ фӕлтӕрддзинадӕй фӕхай кодта ӕрыгон дохтыртӕн. Офтальмологон центры разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм ӕмвӕзады специалисттӕ сӕм фыццаг хатт не рцыдысты. Се ххуысы фӕрцы ӕрыгон специалисттӕ фӕарфдӕр ӕмӕ фӕхуыздӕр кӕнынц сӕ зонындзинӕдтӕ, фылдӕр кӕны сӕ хъомыс. Мӕхи хатыр ӕртӕккӕ мӕнӕ куыд дзурын, хӕргӕ дӕр афтӕ кӕнын, ӕмӕ мӕм тых фӕзынди. Сымахӕн ӕгас цӕуай зӕгъын мӕ бон у, стыр бузныг сымахӕй. Ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ кӕй хъахъхъӕдта ӕмӕ бирӕ азты йӕ фӕллой егъау ӕмӕ ахадгӕ кӕй уыд, уый фӕдыл кадджын хӕрзиуӕг Езеты Петр абон схорзӕхджын кодтой Ирыстоны намысы майданӕй. Хъӕууон хӕдзарадмӕ бахаста стыр ӕвӕрӕн, дӕнцӕгӕн хӕссинаг хистӕры тыххӕй нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕджы. Хӕлӕртты хсӕн зӕрдӕбын ӕмӕ рӕсугъд арфӕтимӕ Езеты Петр сбӕрӕг кодта йӕ 80 азы юбилей. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы бардзырдмӕ гӕсгӕ кадджын хистӕры схорзӕхджын кодтой бӕрзонд хӕрзиуӕг Ирыстоны намысы майданӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй мӕнӕ Езеты Петр хорзӕхгонд ӕрцыди майданӕй. Ирыстоны кадӕн майданӕй. Во славу Осетии. Петяйӕн ацы майдан чи уый бирӕ хӕстӕвӕрд цӕуымӕн. Уый иу хъуыддагӕй кадджын адӕймаг, адӕм ӕй уарзынц. Хуыцау зӕгъӕд, мӕнӕн Петяйы хуызӕн хистӕртӕ фылдӕр куы уаид бӕргӕ. Майданӕн снысан кодтой ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ кӕй хъахъхъӕдта ӕмӕ бирӕ азты йӕ фӕллой егъаумӕ ахадгӕ кӕй уыд, уый фӕдыл. Езеты Петр бирӕ азты вӕллайгӕйӕ фӕкуыста Дыгургомы Калинины номыл колхозы. Иу ныхасӕй, хъӕууон хӕдзарады рӕзтыл фӕкуыста дзӕвгар рӕстӕг. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй кусын худинаг никуы уыд, магусадзинад адӕймагыл никуы сфидаудзӕн. Лӕджы зӕрдӕ куы рухс кӕна йе мбӕлттӕн йӕ куыстмӕ, уӕд уыцы лӕг фӕллайгӕ нӕ кӕны. Ӕмӕ иу бон дӕр нӕма бафӕлладтӕн. Бирӕтӕ афтӕ дзурынц, сӕ куыст нын нӕй, фӕлӕ йӕ ныры бӕрц куыст никӕмӕн и. Зӕххытӕ суӕгъд сты. Кусгӕ кӕнут, фос дарут, архайгӕ кӕ, ӕмӕ мӕгуыр никӕд уыдзынӕ. Спанис лӕгыл куы рацӕуа ӕмӕ йын ӕнӕзӕрдӕхудтӕй куы рацӕуа, зӕрдӕхудт куы никӕуыл уа, алкӕмӕй дӕр бузныг куы уа, кӕимӕ фӕкуыстон, кусӕгӕй дӕр, хицауадӕй дӕр. Уыдонӕн абон ӕз сымах дӕр семӕ уе ппӕтӕн дӕр мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын. Фӕллойады иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй равдыста, уый фӕдыл Езеты Петры фӕбӕрӕг кодтой Молодому передовику, зӕгъгӕ, нысанӕй. Хорзӕх у Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады сгуыхт кусӕджы номӕй, уыимӕ ма фӕллойы ветеранӕй. Брытъиаты Феликс, Пелиты Сабинӕ, Кодзаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ. Хӕххон уавӕрты кусгӕйӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй ӕрдзырдтой Дзӕуджыхъӕуы. Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты бындурыл ӕрӕмбырд сты Уӕрӕсейы институтты ахуыргӕндтӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, хӕххон уавӕрты кусгӕйӕ уагӕвӕрд ивд ӕрцыд. Ивддзинӕдтӕ бахастой продукцийы хӕрзхъӕддзинадмӕ дӕр. Ногдзинӕдтӕй пайда кӕнгӕйӕ геотехнологиты къабазы авналӕнтӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Сӕйраг ӕргом аздахын хъӕуы ӕдасдзинады домӕнтӕм. Теорийӕ уӕлдай, ӕмбырды архайджытӕ бабӕрӕг кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны хӕххон куыстуӕттӕ. Кӕм хъӕуа, уым фӕхай кӕндзысты сӕ фӕлтӕрддзинадӕй. Хӕххон металлургон институт ӕртымбыл сты Уӕрӕсейы здӕйддӕр специалисттӕй гом ӕрдз кусджытӕ. Уыдон ӕртымбыл сты СУЭК, Алроса, Вист-групп, Мӕскуыйы хӕххон институт, Санкт-Петербургы хӕххон институтӕй. Мӕнӕ нӕхи ахуыргӕндтӕ. Кой кӕнӕм дыууӕ фарстайыл. Фыццаг фарста, цӕмӕй ӕдасдзинад уа ӕрдзкъахӕн чи кусы, уыцы адӕмы тыххӕй. Мӕ дыккаг фарста та Ирыстоны цы бынӕттӕй мӕ руда кӕм и, ус бынӕттӕй куыд исӕм пайда республикӕ, уыдоны кой кӕнджыстӕм. Цӕгат Ирыстоны кусынц Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстимӕ баст бынӕтты нымӕцон картӕйыл. Парти Иугонд Уӕрӕсе минӕвӕрттӕ ӕмбырд кӕнынц цыртдзӕвӕнты тыххӕй информаци. Обелисктӕ, мемориалон фӕйнӕджытӕ, ӕфсымӕрон ингӕнтӕ. Информаци бахӕсдзысты сӕрмагонд реестрмӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы ссарӕн уыдзӕн 125 000 объекты Уӕрӕсейы алы регионӕй. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн Хуарцауты Алинӕ. Советон Союзы дыууӕ хатты хъӕбатыр Плиты Иссӕ, Милдзыхты Хадзмырза, Козонты Сардион, Ходы Константин ӕмӕ бирӕ ӕндӕр сгуыхт адӕм. Се ппӕт дӕр Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд тох кодтой хӕсты рӕстӕг. Сӕ цыртдзӕвӕнтӕ сты Дзӕуджыхъӕуы Намысы аллейы. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырты кад рохуаты нӕ уадзынц Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты дӕр. Ахуыргӕнӕндоны кӕрты лӕууы, хӕсты чи фӕмард, уыцы студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн цыртдзӕвӕн. Цыма абон цы цыртдзӕвӕны раз лӕууӕм, алы бон дӕр цы цыртдзӕвӕны раз ӕркъул кӕнӕм, се уый у нӕ университеты, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты символтӕй иу. Адӕм советон адӕм, куыд ӕппӕт Уӕрӕсе, афтӕ Ирыстон дӕр никӕд ферох кӕндзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цас адӕм фӕхъуыдис ӕмӕ цы стыр хъайтардзинад равдистой нӕ фыдӕлтӕ, уый. Мӕнӕ ацы цыртдзӕвӕнӕн йӕ автор Узбойты Михал ӕмӕ йын ӕппӕт университет дӕр сӕ сӕрӕй ныллӕг кувынц, ахӕм стыр куыст, ахӕм рӕсугъд аивадон уацмыс йӕ къухы кӕй бафтыдис, уый тыххӕй. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты цыртдзӕвӕнтӕ фенӕн ис Сыгъдӕг Мады Майрӕмы аргъуаны пантеоны дӕр. Алчидӕр дзы тугкалӕн тохы уӕлахизмӕ бахаста зынгӕ ӕвӕрӕн. Нырӕй фӕстӕмӕ та алы хъӕбатыры тыххӕй дӕр информаци ссарын уыдзӕн сӕрмагонд интерактивон картӕйыл. Парти Иугонд Уӕрӕсе ӕххӕст кӕны проект «Историческая память», зӕгъгӕ. Ӕппӕт цыртдзӕвӕнтӕн дӕр алывӕрсыгӕй исынц сӕ къамтӕ. Уый фӕстӕ сӕ фӕнысан кӕнынц картӕйыл ӕмӕ бахӕссынц реестрмӕ. Проводится всероссийская акция. Куыст ӕххӕст кӕнӕм ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Я помню» фӕлгӕты. Кусӕм Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстимӕ баст бынӕтты нымӕцон картӕ саразыныл. Ныртӕккӕ нӕ партийы активисттӕ дӕр ууыл архайынц. Цыртдзӕвӕнты бынат фӕнысан кӕнынц Яндекс-картӕйыл. Фенӕн дзы уыдзӕн историон информаци дӕр, уыимӕ цыртдзӕвӕн чи сарӕзта, кӕд арӕзт ӕрцыд, уый. Проектӕн йӕ сӕйраг хӕс у Уӕрӕсейы культурӕ ӕмӕ истори бахъахъхъӕнын. Онлайн-картӕ кусын райдайдзӕн фыццӕгӕм сентябры. Ссарӕн дзы уыдзӕн объекттӕ нӕ бӕстӕйы алы регионы дӕр. Хуасауты Алинӕ, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ. Контролон уадзӕн пункты Уӕллаг Ларсы ист ӕрцыд, санкцитӕ ӕвӕрд кӕуыл ис, ахӕм продукци. Цӕгат Ирыстоны арӕнхъахъхъӕнджытӕ сӕрмагонд мадзӕлтты фӕлгӕты фесӕфтой Польшӕйӕ ласт товар. 4000 килойӕ фылдӕр фӕткъуытӕ, 374 ящиччы. Уыдон ластой Гуырдзыстонӕй. Сӕм тыхтыд сты, уый нысанмӕ гӕсгӕ раиртӕстой Польшӕйы республикӕйӕ рацӕугӕ кӕй сты, уый. Уӕрӕсейы хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ, Европӕйы Цӕдисы бӕстӕтӕй, стӕй Америкӕ, Канадӕ ӕмӕ Австралийӕ цы кондад ласынц, уый 2002 азы 35 декабры онг арӕнты сӕрты ӕрбайсӕн нӕй. Ууыл ӕнцайгӕйӕ продукци арӕнтӕй дарддӕр не рбауагътой. Сӕрмагонд къамисы йе сконды Цӕгат Ирыстоны таможня, хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды управлени ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы транспортон прокуратурӕйы минӕвӕрттӕ афтӕмӕй уынаффӕ рахастой товар иууылдӕр фесафын. Ӕрбаласын сӕ чи фӕнд кодта, уый ныхмӕ та байгом кодтой административон хъуыддаг ӕхсӕрдӕсӕм статьямӕ гӕсгӕ. Кировы районы Ираны хъӕуы сындӕггай сӕ тыхы цӕуынц национ проекттӕ. Зӕгъӕм, хъӕуы сӕйрагдӕр уынгтӕ сног кодтой. Уыимӕ ма ӕнтыстджынӕй райдыдтой аразын ног рӕвдауӕндон. Бынӕттӕ нывыл кӕнынц, хъӕуы сыгъдӕгдзинадыл архайынц. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Куыстытӕ цӕуынц ам ӕнӕрлӕугӕйӕ. Ираны хъӕуы национ проект «Демография-йы фӕлгӕты аразынц ног рӕвдауӕндон. Уыдзӕн дзы ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ. Ныртӕккӕ сывӕллӕттӕ вӕййынц зӕронд бӕстыхайы. Цӕуы йыл 70 азӕй фылдӕр. Ног рӕвдауӕндоны уыдзӕн бынат дыууын сывӕллонӕн. 16 уыдзӕнис йӕ дӕргъ, йӕ уӕрх та 14 метр. Уыдзӕнис цы хъазӕндон дӕр цӕттӕ кӕнынц, уый дӕр бацалцӕг кӕндзысты. Йӕ сдача уыдзӕнис октябры мӕймӕ. Кӕд ӕмбӕлы санпи нормӕтӕ иууылдӕр уыдзысты, соответствовать кӕндзӕнис алцыдӕр. Ацы бынаты раздӕр уыд культурӕйы галуан. Районы администраци уынаффӕ рахаста галуан фехалын. Национ проект «Культурӕйы» фӕлгӕты фидӕны йӕ фарсмӕ райдайдзысты аразын культурӕйы ног артдзӕст. Ныр та уал ацы бынаты цӕрджыты хъарутӕй хъӕуы сӕргълӕууӕг сӕ сӕргъы афтӕмӕй аразынц спортивон зал. Ныридӕгӕн дзы самадтой къултӕ. Къух куыд амона, уымӕ гӕсгӕ бӕстыхай нырӕмбӕрдзысты йӕ сӕр дӕр. Ис цы хъӕбысӕй цӕмӕй хӕстой, сӕвӕрдзыстӕм дзы тренажертӕ цӕмӕй заниматься кӕной. Йӕ дӕргъ 40 метров, йӕ уӕрх та у 10 метр. Йой нын у йас нумӕн ӕнӕ фаг уыдзӕнис. Ираны хъӕуы ма ӕнтыстджынӕй архайынц ӕхсӕнадон территориалон хиуынаффӕйады уӕнгтӕ. Ӕфснайӕн зиутӕ расидынц, бӕстонӕй бӕрӕгбӕттӕм цӕттӕ кӕнынц. Фӕкӕсинаг адӕммӕ хъӕугӕ цӕст дарынц. Ацы хъуыддӕгтӕ къухы ӕфтынц сӕ бӕстон куысты руаджы. Абон сӕ ахадындзинад тыхджындӕр кӕны. Нӕ хӕсӕвӕрд у ӕххуыс кӕнын алы организациты нӕхи хъӕуы мидӕг. Тынг дзӕбӕх кусынц, нӕхъӕн хъӕу сыгъдӕг кӕнынц, кӕрдӕг кӕрдынц, цыдӕриддӕр сын бахӕс кӕны нӕ сӕрдар, уыдон иуылдӕр бакӕнынц. Нӕ хъуыр-хъуырӕй, нӕ ӕндӕрӕй. Тынг дзӕбӕх кусынц. Афтӕ бауынаффӕ кӕнӕм, цы кусинӕгтӕй ам нӕхи хъӕуы, уыдон рахӕссӕм Советы размӕ хо. Ӕмӕ сыл сте фӕкусӕм нӕхъӕн цыдӕр рӕстӕгы. Ацы аз ма базылдысты фӕндӕгты уавӕрмӕ дӕр. Фӕндаггон фонды программӕмӕ гӕсгӕ хъӕуы сӕйрагдӕр уынгтӕ банывыл кодтой, сты лӕгъз ӕмӕ цӕуынӕн ӕнцон. Фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕнын Ираны хъӕу райдыдтой дыууӕ мӕйы размӕ. Ныридӕгӕн куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц, баззад фистӕг цӕуджытӕн ацӕуӕнтӕ саразын ӕмӕ фӕндӕгтыл нысӕнттӕ скӕнын. Пелиты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.